Ma nan rancak mambawo arato mati pado tingga di dunia? Kalau ado ibu badeposito bamiliar, kabun sawit 200 hektar, iya kan? Taranak bajuta ikua, tapi alun ado nan diinfakkan untuak akhirat, itu ndak arato awak. Kalau awak mati dalam keadaan sarupo itu, balangkang samba langkueh, awak jangkang urang nan tingga nan pueh. Iya kan? Ha. Kok dapek lo nan ditinggaan tu bini awak tu mudo, jauah mudonyo dari awak. Lah sampai idahnyo, nyo nikah jo pacar lamonyo. Nyo bawo ka ramah awak, arato awak nyo kamehi sadonyo. Awak bitu sudah dalam kubua. Jadi, baa mambawo arato mati, ya kan? Infakkan sabalun awak mati. Nan terinfak ka jalan Allah itu, baik sarananya anak yatim, fakir miskin, masjid, rumah tahfiz, gedung MDA, itu sudah tabawo arato mati kalau lah lakek ka sinan. Iya kan? Tapi yang kita simpan-simpan di bank tu alun tahu arato awak lai. Ameh nan batayie, cincin nan babongkah, di dalam lamari basi, alun tahu arato awak lai. Lebih-lebih kalau lupa pula kita berwasiat, itu banyak sekali. Bacakak anak sudah itu. Ya Allah, ya Tuhan, berbahaya sekali. Dan di akhirat nanti emas itu akan dikalungkan di leher menjadi api. Atau mangko namonyo kito mengeluarkan harta itu membersihkan yang tinggal. Allah menyuruh ndak sadonyo doh, Bu. Wa mimma, wa mimma. Mimma tu apa? Sebahagian. Kalau sadonyo, labiah-labiah ibu-ibu nan bausia 45, itu ka baminantu kan nanti. Ya kan? Ha, persiapan anak kuliah, anak wisuda. Kalau ambo ndak ado lai. Umua lah 71, alun ambo pensiun dulu lai, lah salasai baminantu sadonyo. Ya kan? Ado lah, cucu lah 11, nan tak ado ciek sajo bini. Batunyo lah maningga. Nah, ini, bapak-bapak ini. Ndak ada tanggung jawab saya lagi. Ah, kebetulan saya diundang ngaji-ngaji ni setelah ibu ndak ada. Nan jauah kuah. Kalau ado jo nyo tu ndak lamak nyo tingga tu. Bajalan panjang, silai ndak babini udah di Pekanbaru tu. 5 hari, 6 hari pai. Itu perasaannyo. Ambo bawo nyo indak lo apo doh, Bu. Pernah ambo bawo dulu sabalun ado YouTube ko ka Sungai Panuah, 10 hari diundang urang Sungai Panuah tu, Pak. Ah, 3 hari amuah ibu tu lalok. Nyo cari hotel bintang limo tu urang. Nah, den taragak cucu den mah dah kirim salah den jo travel pulang. Kan?